Hospital ta trahando pa mehora e calidad di cuido di pashent, entre otro loke ta trata e aspecto di servicio na pashent. Pa e motibo aki lo trece cambio den proceso di registracion na hospital. Antes e pashent mester presenta su mes na departamento di registracion pa controla su dato personal, pa despues por acudi na policlinica of departamento na unda e pashent tin cita. Desde diamars, 10 di december di 2013, lo elimina e control di dato na registracion. E hospital a haci un demostracion di kico e servicio aki ta encera y con e lo haci e fluho di pashent mas facil y mas lihe. E intencion ta pa haci un solo registracion na un sitio central y asina evita cu mester para den fila na mas di un ocasion. Loke cu ta cambia den hospital ta cu antes bo ta bay registracion pa tur cos. Dus ora cu bo bin hospital, si bo bay poli long of poli kinder, bo tin cu pasa registra prome cu bo bay einan. Awor cu nan, si bo ta bay e parti nan, dus si bo ta bay longarts of si bo ta bay kinderarts of so, bo ta bay directamente einan y bo ta registra einan mes. El ta cambia naturalmente tambe pa radiologia y laboratorio. Awor cu nan, si cu bo drenta hospital, bo ta topa cu un hostess of un bewaker, anto e ta yuda bo pa bo haya bo number y e ora ey bo ta bay den e na radiologia mes of laboratorio y bo ta wordo yuda. Pa pashent cu lo mester saca portret na röntgenafdeling, e sistema lo ta un poco diferente. Mester tene cuenta cu na final e idea ta pa e fluho di pashent por cana mas lihe, rapido y eficiente. Bo no tin nodi di bin radiologia, dus pa haci portret directamente aki nan. Solamente pa x-ray bo bin directamente si tin lugar. Pero tur e dokter sa cu ora cu bo haya un aanvraag pa bin röntgen, nan tin cu fax e aanvraag pa röntgen, röntgen mes ta tuma contacto cu e pashent y e ta duna bo bo dia, bo ora y si naturalmente si mester preparacion pa cu e test cu bo ta bay haci. Pa cualkier pregunta por acudi na bali di informacion na entrada di hospital of cerca e hostess na e kiosko situa dilanti di bali di informacion.